بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك يا أرحم الراحمين. Kaingatan niyu in sikretu sin pagduwaa, tabukun sin Allah. Kada kamu magduwaa na, ibayta' niyu يا ذا الجلال والإكرام. Ya. اللهم اغفر لي ذنوبي يا ذا الجلال والإكرام. Yan in manga sikretu sin duwaa tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Wa di' niyu makaya يا ذا الجلال والإكرام, pagsubli-subli na يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم. Pasal masipug in Allah sa di' niya tabukun. Apabila tawagun mu يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال وال، ya. In makabatal sa pagduwaa, sa atu pa ma-useless. Apabila makasud sa akal mu in, "Malugay na aku nagduwaa, way ra." Way tagaran na biya' tu, wayruun, way pus. Di' tabukun sin way duwaa, di', di', di'. Ya. Hikamaruan niya, na nagduruwaa kaw, masi-masi na man kaw naghinang sa maasiyat. Di' tabukun sin Allah. Ha? Magduruwaa kaw, masi-masi na man kaw naghinang sa maasiyat pa Allah, na di' tabukun. Ya, yan na. Halian sin kada isa ka, pasal ma-useless in manga duwaa natu'. Okay, alhamdulillah, pasal yari na isab kitaniyu, manga maniyu-tiyu, discuss sa agama natu', agama Islam. Explanation, wayruun dugaing nga kahanda sin kada isa kātu'niyu. Biyasa tabiya' na supaya natu' kabatukan in dān pa surga'. Ya. Pasal apabila in kada isa kātu'niyu ka, medyo i-check niya sarili niya, kiyaulungan da sin Allah atawa wala'. Unu in pamalabay. I-check mu sarili mu, kung ikaw ha bāy, kaingatan mu sa ini kiyaulungan ka sin Allah atawa wala'. Unu in bayta' sin Nabi Muhammad, apabila awn maniyu-tiyu nakasud sa utuk mu panghirap sa agama, kiyaulungan ka sin Allah. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Apabila hambuuk ka manusiya' kabayaan sin Allah, dumihil karayawan ha dunya sambil madtu pa adlaw qiyamah, dihilan niya maniyu-tiyu panghirap sa agama. Ya. Apabila na isab in manusiya' ka, wayruun maniyu-tiyu panghirap niya ha agama, kiyarugalan ka sin Allah. In shortcut niya. Kiyarugalan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya nakawa' na tu. Apabila na isab i-check mu in sarili mu. Yaun ka ha dān paharap pa surga' atawa yaun ka ha dān harap pa naraka'? Kaingatan na isab yan. Kaingatan tuud, yari aku ha dān harap pa surga'. Atawa yari aku ha dān harap pa naraka'. Matampal tuud matarang in bichara sin Nabi Muhammad, من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. In sayn sin manusiya', ha yaun siya ha dān harap pa surga', apabila mabaya' manglawag ilmu'. Mabaya' magdungug, mabaya' amu ini, mangasubu pasal sin agama niya, yan, sayn, ha yaun kaw ha dān harap pa. Apabila na isab, mag-iskul kita madtu sa kuwan, magdungug kita hangka oras ta. Kadtu lakaw. Di' mabaya' humati. Na in yan, automatic laung mu, in dān kiyalabayan niya harap pa naraka'. Yan in manga sign na. Manga sign, di' na siya kita makapamu sa sure. Sign, okay. Yan na. Unu yadtu, apabila lawagun mu in kiyaulungan kaw sin Allah atawa wala'. Kaya nakawa' natu'. In sign niya, dihilan ka sin Allah maniyu-tiyu, panghirap sa agama Islam. Allahu Akbar. In babai, kaingatan niya in manga hukuman sin pagbagyu, kaingatan niya in manga babai ya kiyamulkaan sin Allah. Kailangan tuud yadtu, ah. Naka-lecture ku kaniyu na manga sign sin manga babai ya kiyamulkaan sin Allah. Unu yadtu? Amu ini, unu ba yan? Ika number one, laung sin Rasul, an-namisa. Si namisa ini, amu ini magpatato ba? Magpatato, yan kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In magtato, iban magpatato, kiyamulkaan sin Allah Ta'ala. Aturan na biya' ini manga babai yan bukun Muslima. Sambil pa ut sin duru niya, piyahinangan tato. Awn pa yan masuk pa aurat niya, bisiulatan sa tato. Bukun akal sin hayup. Allahu Akbar. Ha, kita' niyu, ha. Kiyamulkaan malayu' sa ulung sin Allah. Ika number two, malayu' sa ulung sin Allah, ang manga babai, in exclusive sa babai, ha. Amu ini nagbuhuk sa, amu ini wig yaun na ini, kuwan para hati maiyan mataud in buhuk niya. Ha, unu yan na. Amu manga biya' na. Hati niya, tiyu-tiyu buhuk niya, maglawag sa mabi niya buhuk, kada manaw, ikuwan niya supaya maiyan mataud in. Kiyamulkaan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ika number two, kiyamulkaan sin Allah, sexy. Sexy. Yan na, lamud yan ang manga babai kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga sexy. Allahu Akbar, ha? Lamud na isab sa kiyamulkaan sin Allah in babai, ang mahilig mangalu sa bana niya. Ya, way sabab ang manga parsababan na dakula', na. Di' masingandan niya na in bana niya, way lamud ka sa kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antu man itu da. Yan in manga lamud sa manga kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-mutafallijat. Amu ini babai ya dekorasyon niya ngipun niya. Dekorasyon niya ngipun niya kiyamulkaan. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha. Patutu na babai, maskin Muslim atawa da, dekorasyon in. Amu ini manga ngipun niya. Kiyapanjari hadja sin agama Islam, apabila ngipun mu bingkuk. Na, awn diperensya pwede. Bukun na mika, unu ba yan? Decoration lang. Ha? Kiyamulkaan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? Tumtuma niyu, ha? Allahu Akbar, ha? Lamud na isab in babai ya kiyamulkaan sin Allah di ha babaw sin dunya. Ya. Unu yadtu manga babai? Nakawa' natu' in magtato. Namisa. Igun niya in kilay niya, kasambihan na sa forever. Walang tato, tato. Labu na tato yan. Kaya, o, manga biya' na babai. O, igun niya in kilay niya, kuwan niya biya' decoration niya. Allahu Akbar. Di' mal'un, kiyamulkaan ka sin Allah Ta'ala. Ya, yan na. Pasal di' kabayaan sin Allah, in piyapanjari niya, pindahun mu. Di' niya kabayaan, mayta' laung niya, hati niya mas maingat pa ku kāku'. Allahu Akbar. Yan na, tumtuma niyu ka supaya kahalian niyu manga, di' kamu makabilong, makalinya sa manga kiyamulkaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yan in manga manusiya', manga babai, kiyamulkaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kunu' natu', lamud na isab in babai kiyamulkaan sin Allah, magbagyu, sa biya' bagyu sin usug. Kiyamulkaan sin Allahu Akbar. Magbagyu, ihinangun niya in baran niya biya' baran sin usug. Allahu Akbar. Yan na. Manga yan, manga lamud yan sa kiyamulkaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala di ha babaw sin dunya. In meaning sin kiyamulkaan, na bukun maglaggu' in tiyan. Kami ini manga kamaasan na may maglaggu' in tiyan niya. Di', malayu' kaw sa ulung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kami ini meaning sin kiyamulkaan. Ya, malayu' kaw ha ulung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mag-usaha kaw, wala'. Di' mag-success. Pasal kiyamulkaan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na yan, subay halian sin kada isa kātu'niyu, labi-labi da kamu manga babai, Na, subay halian niya pasal makaulung-ulung in babai ya kiyamulkaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Bali, yari kitaniyu bihaun sa topic natu', Al-Halim. Al-Halim. Amuna yan in manga ngan niya si Abdul Halim. Unu in meaning sin Halim? Yan in topic natu'. Ya. Ngan sin Allah, Halim. In shortcut meaning niya, in meaning sin Halim, maskin unu in laggu' sin dusa mu, di' kaniya papanisun di'. Di'. Bukun automatic panisun kaniya. Di'. Pasal nag-ingan siya, Halim. Di' ka magsambahayang, maghinang kaw maasiyat, na laung niya mayta' ini, laung sin manga ustad, dumatung magtuy mulka sin Allah, di'. Di' ka paratungan sin Allah sa mulka di ha dunya, di'. Duun lang sa akhirat. Pasal in Allah nag-ingan Al-Halim. Maskin unu in karupang mu, di' ka magtuy pusatun sin Allah, di'. Di'. Ya. O kita manusiya', o mikadupang in anak ta, atawa dupang in lasa ta, in kabayaan ta, patayun na, magtuy. Na Allah, di', di'. Yan, pasal nag-ingan siya unu, Al-Halim. Allahu Akbar. Tuman niyu, ha? Ya. Unu in dalil natu' sa Allah sobra in, di' ta mapamunga, sobra pa sa sabar, i Halim. So, awn hadja sobra sin sabar, awn pa sobra duun. In tawag Halim. Maskin unu in kaparugal mu kaniya, di' mag-react. Di'. Kaya, di' siya magkuan, di' ba ka in, siya in taga power. Apabila pusatun kaniya, kun. Matay na kaw magtuy. إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Ya. Hangkan sa saat, way na kaw, napusat kaw. Malaingkan di' niya gamitun yadtu. Pasal nag-ingan siya. Ya, in manga kapantay niya pa ngan sin Allah, Latif. In meaning sin Latif, yadtu da isab. Ya. Ha? Yan in meaning niya. Aturan niyu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mayta' in Allah, sawpama way aku nag-ingan sa Halim laung sin Allah, maubus kamu matay sa dunya. Way makabin. Pasal katan kamu taga dusa. Wayruun hambuuk kātu'niyu, wayruun. Taga dusa kitaniyu katan. U bukun nag-ingan in Allah sa Halim, way na napusat na kitaniyu niyan. Unu in hinangun niya? Aturan niya ayat. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. Aku laung sin Allah in nagkumput sa langit iban lupa' sa di' majagjag. Maski unu in paglindul, pag-unurun, di' mahulug in langit, di' magkang in langit, di' majagjag in lupa'. Pasal laung sin Allah, aku in nag... Na sawpama laung sin Allah, kamarugal aku lang, putasan ku. Di' na ubus kamu miyatay. Pabang laung sin Allah ka, way aku nag-ingan sa Halim, kairihil ku kaniyu in hinang niyu, nagdusa kamu, panisun magtuy. Maubus kamu katan, way makabin magpanaw ha lupa', wala'. Kaya, hati niya maluhay tuud. Dugaing pa sa hangin, putasan niya lang. Pasal na mayta' sa siya in nagkumput sa pitu lapis sa langit, iban pitu lapis sa. Allahu Akbar. Hangkan na in Allah, di' siya matug, di' siya karuun. Kung mika-karuun iban matug, magkangingi mahulug in langit. Allahu Akbar. Ha? Mahulug in langit. Allahu Akbar. Na mahulug in langit yan, atawa in lupa'. Di' na umamuy dagat sin lupa', pasal piyutasan sin Allah. Unu in mayta' bu kātu'niyu? Ya. Yan in meaning sin Al-Halim. Maskin unu in dusa niyu, piyaanak niyu aku laung sin Allah. Aku in magdihil kaniyu sa rizki, dugaing in pagsukuran niyu. Aku in napapanjari kaniyu, dugaing in sumbahun niyu. Ya. Na laung sin Allah, pasal naging anak ku sa Halim, okay lang, laung niya. Kaya, bali, unu in hinang niya kātu'niyu? Unu in hinang sin Allah kātu'niyu, pasal Halim. Unu in sin Halim? Hati niya bukun siya dumihil magtuy punishment. Kaya, umikan makakita' ta ha tau jula, kadi magsambahayang, palahubug, panakaw, in kabayaan ta, matay na magtuy. Marayaw pa laung niya, miyatay na, nabugtang na laung niya, kadupag laung niya. Kita' yadtu, ilaw la di'. Maskin unu in hinang mu di ha dunya. Pasal in Allah, in hinang niya ha manusiya' di ha babaw sin dunya, number one, imhal. Imin sin imhal ini, dihilan kaniya lugway, laung sin Binisaya. Imhal. Hati niya, supaya kaw makapikil. Di' kaniya taplingun magtuy, di'. Dihilan kaniya lugar. Amu in laung sin Allah, وأملي لهم إن كيدي متين. Laung sin Allah Ta'ala, وأملي لهم إن كيدي متين. In katan-katan jula ka laung sin Allah, ha babaw sin dunya, dihilan ku pa lugway, hati niya dihilan ku pa panahun. Panahun. Allahu Akbar. Yan in hinang sin Allah kātu'niyu. Kaya, hangkan na, way makita' mu, amu ini magmaasiyat, pusatun magtuy sin Allah, wala'. Si Piraun, bilang katuig, dihilan sin Allah sa piyarahan pa kay Musa, piyada'wang kay Musa. Way ra, di' na mapinda. Allahu Akbar. Yan in meaning sin al-imhal. Amuna yan in style sin Allah di ha dunya. Okay. Katan kitaniyu, apabila kitaniyu magmaasiyat, di' magad sa Allah, na laung sin Allah, okay lang. Bigyan kita lugar. Lugar. Ya. Dalil natu', وأملي لهم إن كيدي متين. Dihilan ta kaw chance. Kaya yan in Allah. Pasal naging sa unu? Halim. So, upama di' pa kaw makapikil. Di' pa kaw makapikil. Dihilan na kaw pila tahun, bilang katuig. Di' na kaw makapikil. Na laung sin Allah, in sunud ha hinang ku kaymu, istidraj. Unu in sin istidraj? Irihil ku na in katan kabayaan mu. Irihil na in katan. Allahu Akbar. Amuna in pinakamangi' ha situ in dunya. Dirihilan ka sin Allah sa kabayaan mu, ubus, way kaw miyamagad sa atulan niya. Pinakamangi' lain ta duun. Mataud sin, di' magsambahayang. Mataud kapanyapan, di' magsambahayang. Mataud income, di' magsambahayang. Pinaka-critical lain ta duun. Pasal in tawag duun, istidraj. Imin sin istidraj ini, laung sin kuwan biya' hati niya biya', gam diyuhulan sin Allah. Juruan na, biya' hati hinang sin Allah. Hati niya, way sin mu, di' ka magsambahayang, di' ka makapikil magsambahayang. Na di' na kaw dumakat maski unu iparatungun sin Allah kaymu magad ba, di' ra makawa', na laung sin Allah. Dihilan ta kaw income mu bihaun 5,000, dihilan 5,000, 30,000 monthly. Gam? Allahu Akbar. Kaya, hangkan na katan-katan lasa natu', marayaw in parasahan niya, malaingkan kulang sa ibadat, pinaka-critical life. Pinaka-critical life. Kaya in tawag duun istidraj. Hati niya kiyaukutan in lima mu, malaingkan piyasuri-suri pa kaw sin Allah. Dihilan pa kaw magsuri-suri, malaingkan ikutan na ka. Anytime, utungun sin Allah, way mahinang mu pasal kiyaukutan na kaw. Kaya, in tawag duun istidraj. Hangkan na laung sin Allah, ha? Laung sin Allah sa Suratul A'raf, سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Apabila laung sin Allah, karihilan ku na in ipun ku sa chance. Maski unu in kajawlakan niya, dihilan ku pa chance. Di' ra makapikil. Na laung sin Allah, second solution, second solution. Irihil ku na kaniya in katan kabayaan niya. Allahu Akbar. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Dihilan ku na siya, duhulan ku na laung sin Allah Ta'ala. Okay? Na, di' maingat magsukul. Gam kiyaganapan in katakabbur niya. Tama laung niya, aku laung niya di' magsambahayang. Mataud sin in magsasambahayang, way sin. Hati niya migi ipag-apu niya pa. Kaya, na amu yadtu na isab in ikatu na isab, hinangun sin Allah. In katan hinang mu sa dunya, bukun marayaw, dekorasyon na sin saytan. Sa' in pangatud mu sa hinang mu yadtu, pinaka-the best. In daakan sin Allah, wayruun pus. Wayruun pus. Dihilan na sin Allah in utuk mu sa decoration, sa magpanayam kaw, parasahan tuud. Malaingkan unu ka makarungug sa bang, yan na isab disturbo yan. Kaya, dihilan na kaw sin Allah sa ganahan na kaw magdisko, magkasino, katan amu ini, maasiyat pa Allah, decoration na sin saytan, amu yadtu in kabayaan mu. Allahu Akbar. Pasal di' na kaw makaya. Diyuhulan na kaw sin mataud kabayaan mu, yaun na kaymu, di' na isab kaw makapikil. Na laung sin Allah, paratungun ku na kaymu in saytan na mag-decoration sa katan-katan di' ku kabayaan, amu yadtu in kabayaan mu. Allahu Akbar. Laung sin Allah Suratul An'am, وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. In manga manusiya' di' na makaya sin nasihat, di' na magdungug sa bichara sin agama Islam, na laung sin Allah hinangun ku kanila, padecorationan ku na sin saytan in katan amal nila way kimugdan sa amu yadtu in pinaka-the best kanila. Allahu Akbar. Aturan nu ba in manga nagmamaasiyat yan? Daoy madtu sa pagsambahayang. Wayruun didtu ba, bukun. Wayruun daoy madtu pagpanayam. Oh, halian laung niya, halian laung niya. Amu na laung niya, marayaw history laung niya. Allahu Akbar. Pasal mayta' yadtu, وزين لهم الشيطان بما كانوا يعملون. Ha, iyari-arian na sin saytan in manga amal amu di' kabayaan sin Allah sa amu yadtu in kabayaan niya. Ya, hangkan na, mika di' makapikil, mahunit na, mahunit, mahunit. Mahunit na siya makawa' sin da'wa, mahunit. Mahunit na. Ha, pasal tuud na hinang sin Allah kaniya, dihilan chance. Wala' gihapun. Diyuhulan sa katan kabayaan niya, wala' gihapun. Allahu Akbar. Wala' gihapun. Na, duun in kritika sa ikatu. Mayta' yadtu, hinangun na sin Allah in mata niya sa in pangatud niya sa maasiyat, amu yadtu pinaka-the best. In daakan sin Allah, way makawa' taruun, way mausaha taruun. Allahu Akbar. Na sambil mag-apu na. Allahu Akbar. Siyu ba laung niya kiyalasahan sin Allah, laung niya bichara sin manga ulama, kiyalasahan sin Allah. Amu ini way manga sin, way manga bay, way manga katan. Allahu Akbar. Aku ini maski di' magsambahayang aturan niyu. Mataud, induy ku. Allahu Akbar. Amu ini di' kalasahan sin Allah. Pag-apu biya' yadtu, ha. Na apabila dumatung na sa biya' yadtu area, paratungan na siya sin Allah sa suntuk kitaysun. Allahu Akbar. Suntuk ka knockout na siya. Ha? Knockout na sin Allah makaminsan. Pasal mataud na hinang sin Allah kaniya. Uy, ra na ka. Yan in masipit, ha. Knockout na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu na ini bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. Suratu Hud. كذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. In meaning niya, apabila in Allah katan hinang, hinang na kaymu, di' na kaw makaya, na biya' yadtu knockout na kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, knockout na kaw. Na mataud tuud in manga biya' na manusiya'. Unu in knockout, in meaning sin knockout? Suntuk, di'. Aturan niyu manga nagmamaasiyat na manusiya'. Mataud sin. Di' patayun sin Allah, tabi na, maubus in katan sin niya, sambil manga bay niya. Maubus. Dihilan sakit, maubus katan in manga sin niya yadtu, way pa naig in sakit. Sambil di' na makaguwa' sa hospital. Amu ini knockout. Allahu Akbar. Ikaruwa, dihilan sin Allah sa problema sa di' makaya sin sin, di'. Di'. Tuud ra problema biya' na, mataud kaingatan natu' manga nakura', nabilanggu', milyunaryu, di' makaya sin sin. Allahu Akbar. Hangkabud na in sin. Yadtu bilangguan, di' makakaya sin, di'. Kailangan duun ka sa bilangguan pila, 100 years. Hawnu na in sin mu, hawnu na in power mu. Yan in meaning sin Allah, knock out. Allahu Akbar. Pasal mayta', in tagdapu sa dunya, Allah. In tagdapu sa katantan, Allah. In tagdapu sa napas mu yan, Allah. Na mayta' ini maglaku-laku kaw. Allahu Akbar. Tup yun laung sin Allah, knock out kaw. Ya, biya' na. Atura niyu na manga lasihan niyu atawa manga silingan niyu nagmamaasiyat. Mag-apu sa mataud sin, atura niyu diin. Atura niyu diin niya. Allahu Akbar. Huun, mataud sin. Na-hospital, naubus in katan alta' niya. Way pa kiyaulian in. Miyatay, di' na makaguwa sa hospital. Yan in meaning sin Allah, knock out. Allahu Akbar. Ikaruwa, dihilan prublema, di' makaya sin sin. Di'. Unu yadtu? Bilanggu'. Jail. Unu ba tawag yan? Nobil. Di' ka mataud sin. Malaingkan in tatak, nobil. Na unu in pusin milyun mu. Allahu Akbar. Ana, yan in meaning sin knock out. إن أخذ ربك أليم شديد. Na laung sin Allah Subhanahu wa, إن أخذه أليم شديد. Apabila in Allah ka knock out kaniya, masakit laung sin Allah. Masakit laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hinangun ku kaymu. Amu laung niya knock out. Ya. Yan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagingan sa Halim, ibin sin Halim, maluwag in pasensya niya. Tumtuma niyu, biya' lecture ku kaniyu, katan-katan dusa ha babaw sin dunya, way pa kaw miyatay, ampunun sin Allah. Basta in manusiya', katawagun in Allah, sa ya Allah, nagdusa aku, ampuna aku. Kaingatan in kug sin Allah. Kaingatan in kug sin Allah, pamatawagun sin di' magsambahayang. Ubus laung niya, "Ya Allah, magsambahayang na aku bihaun, ya Allah." Allah, Allah. Kaingatan in kug sin Allah, biya' kug sin babai, 20 tahun na siya nag-agad sa bana niya, di' manganak. Di' manganak. Pag-ubus, hangka sa saat, kiyananaman niya in naburus, unu in nanam niya, unu in parasahan niya. Allahu Akbar. Laung sin bana magparuwa kita, pasal di' na makatug sa amu ini pag-uyum. Kaun na, anak, na laung sin Allah, sobra pa duun in kakuyag ku sa manusiya' magtawag kāku' taga dusa. Di' magsambahayang, nahipun dusa, sirik, madtu pa bud, ubus nakapikil magtawbat. Na laung sin Allah, in kug ku laung sin Allah, sobra pa duun sa pamilya yadtu, pila tahun way anak, bigla awn naka. Allah. Ikaruwa sampul sin Nabi Muhammad sa kug sin Allah, manusiya' nagpanaw, way nakara tubig. Us, matay-matay na sa uhaw. Di na, di magkarigan na sa uhaw. Na bigla awn dimatung tubig, mahagpay. Unu in kug sin daw. Unu in kug sin amu ini tau iyuhaw bigla awn. Unu in kug niya, Allahu Akbar. Di' matutal in kug niya. Na laung sin Allah, sobra pa duun in kug ku. Allahu Akbar. Okay. Tumtuma niyu, maskin sirik, ampunun sin Allah. Basta way pa kaw miyatay. In meaning sin di' ampunun sin Allah. Apabila matay na kaw sa sirik, way kaw nakapagtawbat. Unu in meaning niya? Apabila miyadtu ka sa Samal, nangayu' ka sa manga kahuy duun. Na, nalunud ka duun sa tubig, dagat yaun harap pare. Amu yadtu in way pag-asa mu ampunun sin Allah, wala'. Pagka umi ka nakaratung ka pa Piapi, nakarungug ka sa lecture, ya Allah, mistake yan tu, pagtawbatan yan, ampunun sin Allah. Ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, amu in laung niya, إن الله لا يغفر أن يشرك به. In Allah di' niya ampunun in sumumba ha dugaing kaniya. Umi ka miyatay na duun. Way nakapangayu'? Umi ka nakapangayu' tawbat, ampunun sin Allah. Tumtuma niyu tu. Pasal nag-declare Allah, إن الله يغفر الذنوب جميعا. In Allah Subhanahu wa Ta'ala Halim, katan dusa niyu, apabila mangayu' kamu sa kaampunan, ampunun ku laung sin Allah. Katan. Ya, yan in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya pasal in kabayaan niya, tumtuma niyu tuud, in kabayaan sin Allah, makasuruga' kitaniyu katan. Di' siya mabaya' sa awn. Malaingkan hisiyu mabaya' makanaraka'? Ikaw. Bukun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtuma niyu tuud, ha. In Allah, apabila asubuhun siya, unu in kabayaan mu, ya Allah, kāku', makasuruga' kaw. Di' siya mabaya' sa awn. Hisiyu mabaya' sa naraka'? Ikaw. Mayta' yadtu? Di' kaw magad sa aturan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matarang tuud in bichara sin Nabi Muhammad, katan-katan magad sa pag-agama ku laung sin Rasul suruga'. Katan-katan sumimay sa pag-agama ku laung sin Rasul naraka'. Diri. Allahu Akbar. Pasal awn hambuuk in Nabi Muhammad nag-lecture, katan ummat ku laung sin Rasul makasuruga'. Iyasa ta biya' na hisiyu in di' mabaya'. Nakasud sa manga akal sin manga sahabat, hisiyu in abnormal yaun na di' mabaya' sumud sa suruga'. Allahu Akbar. Pasal ini bayta' sin Nabi, katan ummat ku makasud sa suruga', iyasa ta biya' di' makasud sa suruga', di' mabaya'. Medyo makakuwan kita sa tau di' mabaya' sumud sa suruga'. Na laung sin Rasul, hisiyu in magad sa pag-agama ku, mabaya' sumud sa. Hisiyu in di' mabaya' magad sa pag-agama ku, amu in di' mabaya' sumud pa naraka'. Period. Ya, ikaruwa. In baran natu' ini, iban akal natu' ini, ini dihil sin Allah kātu'niyu. Tumtuma niyu, in lima natu' ini, in mata natu', in taynga natu', in simud natu', in akal natu'. Hinang sin Allah para mu ikawa sa suruga'. Tumtuma niyu, ha? Tumtuma niyu tuud. Para mu, para biya' pagnegosyo, supaya mu kawasukan mu atawa mausaha mu in suruga'. Bukun hinang in utuk, mata, taynga, lima, para dunya, di'. Tumtuma niyu, ha. Bukun in utuk yan dihil sin Allah kaymu, para sa dunya hadja, di'. Para mu magamit sa makawa mu in. Yan in kahandak kātu'niyu. وما خلقت الجن والإنس illa ليعبدون. Para mu makawa in suruga', usug mu ba kaw kāku'. Surkat niya. Apabila in manusiya' kagamitun in utuk niya, gamitun niya in mata niya, gamitun niya in baran niya, lima niya, para lang sa dunya, biya' da kaw karabaw. Bida niyu sa karabaw iban kanding. Mayta' yadtu in kanding, katan-katan utuk, baran, lima, katan in gamit nila, para lang sa supaya sila makakaun, iban supaya makatug, iban supaya mag-asawa. Tulu lang. Amu na in hayup. Ha, tumtuma niyu, ha. In life nila sa dunya, para lang sa tulu. Kumaun, matug, mag-asawa. Mag-asawa, matug, yan in balik-balik ta hadja. Sayu pa. In manusiya' di' awn ikaupat. Kumaun, matug, mag-asawa, sumumba pa. Na unu in way sumba? Hayup gihapun. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha. So, pamari sumugud pa Allah. Linya na kaw sa karabaw, kakarabaw da isab kaw. Amu in shortcut sin pag-agama natu'. Basta in babai ka, di' sumugud pa Allah, marayaw pa duun na kaw hangka bilik sa kambing atawa patu. Hayup da. Hangkan dari ta mabalay in manga tabiya' da kuman sa manga Christian, hangka bilik sa iru'. Awn pa yan magtiyug sa iru' pasal iru' da isab. Allahu Akbar. Ha? Kita' niyu, ha? Ya. Di' pwede magkamali kitaniyu. Dihilan kitaniyu sin Allah sa akal, dihilan kitaniyu lima, dihilan kitaniyu mata, dihilan kitaniyu taynga para natu' mausaha in surga'. الله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. Kaya, piyaguwa' ta kamu laung sin Allah, dayn sa tiyan ina' niyu, wayruun pangirab niyu. Pasal in makakawa' sa surga', pangirab. In makakawa' sa surga', pangirab. Sabab laung sin Allah, supaya niyu makawa' in surga', na hinangan ta kamu taynga, mata, utuk. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. Hinangan ta kamu laung sin Allah taynga, mata, utuk, supaya niyu makawa' in surga'. Bukun supaya makawa' in dunya, di'. Malaingkan, Na, magdunya da isab. Na, magdunya da isab. In masipit ha pagdunya, apabila kalupahan mu na in, amu yadtu medyo critical. Ya. Diyaak kita na isab sin Allah, ولا تنس نصيبك من الدنيا. Ayaw na isab laung sin Allah kalupahi in dunya. Pasal yaun pa kaw nagkinabuhi. Allah. 100% akhirat na. Ayaw na isab laung sin Allah, yaun pa kaw ha dunya. Allahu Akbar. Yan in laung sin Allah, ولا تنس نصيبك من الدنيا. Ayaw na isab kalupahi in dunya mu, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in dunya? Pagbagyu, pagkaun, pagbay. Yan in dunya. Okay, anak natu'. Okay. Na, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha? إن الله يمسك السماوات والأرض. In akida natu', bichara sin Allah, siya in nagkukumput sa pitu lapis ha langit iban pitu lapis ha. Unu mika way nag-ingan Halim, na piyutasan niya, unu in nahitabu' kātu'niyu, naubus kitaniyu miyatay. Jari sa sampul sin bay. Yaun ka ha lawm sin bay. Ubus majagjag, makuan. Unu in mahitabu' kaymu, matay. Allahu Akbar, ha. Aturan niyu langit, marayaw tuud, ha? Wayruun, di' magbaba'. Steady. Kaya, lupa na isab, maskin unu in lupa, magkagad. Tanuman mu sa tanum, patindugan mu sa bay, kalutun mu supaya mahinang CR, kalutun mu supaya tanuman mu sa mayat, wayruun reaction, wala'. Huun katan. Ha? Na mika daakun sin Allah, hinangun biya' kani Karun. Unu in nahitabu' kani Karun, diyaak sin Allah in lupa', kaunun si Karun. Kaunun, na bukun si Karun ka, in tilu sa ka-compound niya, kiyaun sin lupa'. Hangkan na, awn asar, bichara sin manga ulama, manga nauna kātu'niyu, kaibanan manga hadis, kaya medyo-medyo kuan niya. In tau di' magsambahayang kunu', katan lupa' kagikan niya, magduwaa pa Allah. Ya Allah, tuguti na aku, kakaunun ku na siya. Allahu Akbar. In tau di' magsambahayang, katan kagikan niya lupa', magduwaa pa Allah. Ya Allah, dihili na aku sa authority, sa kaunun-kaunun ku siya. Pasal makadugal. Allahu Akbar. Laung sin Allah, relax. Way pa dimatung. Allahu Akbar. Tagari na makasud matu ha lawm mu. Pasal hinangan ku laung sin Allah sila time. Kada isa kanila awn time. Relax na kaw lupa'. Karu dumatung da duun sa amu ini kaymu. Na puspusi na, puspusan na laung niya makutkut. Hangkan na yadtu, mika way nagsambahayang, pagbuta niya pa kuburan, hinangun sin lupa'. Amu in pakuburan niya. Gipitun niya, magkabali in baran niya. Pasal laung sin lupa', malugi na kita initan. Na biya' ini yari da kaw. Allahu Akbar. Malugi na aku laung niya, diyugalan kaymu laung niya. Nagpapanur sa taas, umilun sa, amu ini duun sa taas ku yan laung niya. Malaingkan laung niya, in dugal ku kaymu laung niya, di' na maambat. Na biya' laung niya, yari na kaw kāku' laung niya. Allahu Akbar. Maskin yan lang in mapikil sin manusiya' di' mag-ibadat. Hawnu siya umuwi', ha langit atawa lupa'? Allahu Akbar. Ya. Katan kitaniyu. Allahu Akbar. In tagna', in kitaniyu, migi-migi dagpus kuwan pa, dagpus bugyang, dagpus subul pa. Bihaun ini, dugaing ini manga dagpus natu'. Amu in laung sin Tausug, hamut. Hamut lupa na. Okay. Yan in amu ini hakikat niya, amu ini hakikat sin mayta' bukatut niyu. Aturun niyu in hakikat sin dunya tulu. Hakikat sin dunya tulu. Ika number one, matay kaw. Matay kaw. 100, bukun na ka 100, matay kaw. Ika number two, hakikat sin dunya, bukun paghulaan a relax, di'. Wala' hinang sin Allah dunya, paghulaan supaya kaw makarelax, di'. Biya' ini karelax mu, way problema mu, awn problema sin anak mu. Way problema mu, awn problema mu sa income. Way, unu karelax mu run? Okay. Unu in number one, hakikat sin dunya, matay kaw. Matay kaw. Ika number 2, bukun in paghulaan relax, kay relax surga'. Ito man niya. Unu in ka-relax mu sa dunya, di' kaw mag-usaha, di' kaw makakaun, di' kaw makainum sa kapi, maka-relax kaw biya' yadtu. Allahu Akbar. Testing iba, di' kaw gumuwa' ha bay, maskin kapi, di' kaw makainum sa kapi. Allahu Akbar. Kailangan hibal, lawag. Ampa kaw maka, unu, relax yan. Allahu Akbar. Ma-hospital in anak mu, oh, relax yan. Di' problema. Allahu Akbar. Wayruun problema, wayruun relax sa dunya. In relax, surga'. Pasal, di' mu na kailangan in maglawag kaw sa pagkaun. Di' mu na kailangan in mag-ibadat kaw. Di' mu na kailangan in unu-unu na kailangan di' na. Tagari na hadja. Allahu Akbar. Surga'. Unu ika number 3 hakikat sin dunya? Ika number 3 hakikat sin dunya, adlaw-adlaw. So, adlaw-adlaw magsusuka sa pakuburan mu. Adlaw-adlaw. Kaya, adlaw-adlaw. In dalil natu', adlaw-adlaw, maglaas kaw. Pwede na. Ya. Biya' kahapun pa in pag-lecture natu'. Biya' yaun? 1 week na isab. 1 week ka naputul na isab sa umul mu. 1 week ka. Allahu Akbar, ha? Yan in hakikat sin dunya. Mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya', yamuna yan in situation sa dunya. Matay kaw, way relax. Maskin unu in taud sin sin mu, way relax mu. Gam timaud in sin mu, gam mataud in problema mu. Kamu ini kabunalan niya. Aturan ni, asubuhan in manga mataud in sin, makatug sila alas 2, alas 3 na. Sa taud sin problema. Taud sin bayaran, taud sin utang. Way relax mu. Way sin mu, way da isab relax mu. Mataud sin mu, way da isab relax mu. Allahu Akbar. Kita' niyu, ah. Pero mas magamgam in way sin ka makatug sayu'. Way tutalun niya, wala'. Allahu Akbar. Yan in diperensya lang, ah. Kulang in sin mu, makatug kaw sa manga alas 8, alas 9. In way sin mu mabanos, milyonaryo, makatug alas 3. In resulta, di' na makasambahayang subu. Yan in situation sin dunya, tumtuma niyu, ah. Kaya, way na makaligtas katu'niyu. So, upama in kaw, nagsambahayang kaw, nagbagyu kaw sa bagyu sin Islam, agama Islam, in niyat mu, supaya dumayu parasahan mu. Maunu ba ini? Mali in akal mu, mali. Di' mu makawa', di' mu makawa' yan na purpose. Pati na magparasahan pa diri. Di'. Ya. Pasal in dunya ini, mayta' in dunya, hinang sin Allah, paghinangan. Trabaho, ah. Kaya, nunu, makahali-hali tau nagtrabaho. Allahu Akbar. Atu ra di' ba in manga naghinang sa gobyerno? Unu, pagka, awn relax nila yaun. Wala'. Kaya, in dunya, in original sin dunya paghinangan. Ha? In original sin surga', pagdihilan biya' kahantang pahala. Way na hinang. Di' na kaw magsambahayang duun. Di' na. Allahu Akbar. Ya. Hangkan laung niya, الدنيا دار العمل، دار التكليف. In dunya ini, hula' diyaka sin Allah magtrabaho. Trabaho, laung sin Allah. In akhirat, دار التشريف. Hula' hiyuhulmat ka lang. Hiyuhulmat ka sin Allah. Bukun siyu tau ka, Allah maghulmat kaymu. Awn pa problema, awn pa kulang. Ya Allah, kumplitu na, ya Allah. Way na, way na, kumplitu na. Pasal in manga pagkaun, manga unu yan, dumatung, di' mu na usahun yan, hayaan na. In umul mu, bugyang iban babai, 33. Di' magsung, di' magbaba. 33. Pasal in 33, amuna yan in sarang-sarang sin umul sin tau, iban sarang-sarang sin kakundisyon sin baran niya. Ugaid mika-40 na, way na, harap na pa baba'. Allahu Akbar. Tashrif, in akhirat darut tashrif. Hula' hiyuhulmat kaw sin Allah. Pasal laung sin Allah, naghinang kaw sa dunya, laul kaw na bihaun, relax kaw. Allah. Katan kabayaan mu, yan. Hangkan yadtu in style sa surga' niya, yadtuun mu lang. Amu na ini sisingura di manga hotel yan, ah. Mabaya' kaw sa kapi, pislutun mu lang. Kring, na makaratung na in kapi. Allahu Akbar. Yadtuun mu lang. In pagkaun sa surga', tumtuma niyu, ah. In pagkaun sa surga', di' ka kansuban. Di'. Pasal mikakansuban ka, way na ka namu kumaun. In style sin kinabuhi' sa surga', di' ka kansuban. Humunug ka kumaun sa hambuuk parkala', istiri pa kaw. Mabaya' kumaun. Hangkan yadtu katan kabayaan mu kumaun. Di' ka kansuban. Allahu Akbar. Mayta' yadtu ini biyadtu sin Allah? O, mikakansuban kaw. Way na lanab mu kumaun. Way na ka namu kakansuban na kaw. Allahu Akbar. Ya. Na in pagkaun sa surga', wayruun biya' dunya, may naubus na in lamay. Wayruun biya' yadtu. Allahu Akbar. May naubus na in tiyulasug, way na. Way sukud mu ka naubusan na kaw. Di' in surga' di' makaubus. Yan, di' makaubus. Allahu Akbar. In prutas laung sin Nabi Muhammad, pagkawa mu kaniya, awn na isab sumubli tumubu'. Bukun biya' dunya, maya' tagalan pa pila bulan. Butangan pa sa unu ba yan, manga, di', indu' pagkawa mu kaniya. Ya, tubu' magtuy. Allahu Akbar. Na ودانية عليهم laung sin Allah. Manga kahuy laung niya nagbubunga, na bukun mu na sakatun atawa sungkitun, di'. Tawagun mu lang. Psst. Kabayaan ta kaw. Na siya na in magbaba'. Siya na in magbaba'. Allahu Akbar. Na in manga tubig na isab bukun freezer. Hose. Pamadung ka maglingkud-lingkud, mati na magpahayan sa dugaing area. Na dahun mu lang in hose. Allahu Akbar. In baso niya, biya' tau jin bituun yan. Magpikaw, diyara, iurul ka sin manga kuwan mu, manga kasangkayan mu, manga maid mu. Allah. Iurul kaw. In manga maid mu yan, manga tau, maid surga'. Allahu Akbar. Hambuuk maid laung sin Rasul, ha surga' ka mahulug pa dunya. Pangintu na kaw, pangutut na kaw ka-perfume. Hambuuk lang. Nanikangan ku, yadtu kaw naglamugay kanila. Ikaw iyuurul diyarahan manga pagkaun. Hati niya maglaba, hati niya, biya' kahantang ipakita' kaymu, hawnu in kabayaan mu. Diyarahan nila. Shh! Rem, yan. Amu in laung niya tashrif, piyalangka kaw sin. Na dumatung in Allah. سلام من رب رحيم. Sumala in Allah. Ampa kagunahan niyu, kulang. Na laung sin manga tau sa surga', unu pa kulang sa biya' ini na. In lanab. Way na kulang, laung sin Allah, awn pa. Na laung niya, di' na mu kaingatan in kulang sa biya' ini lanab. Na laung niya, asubu kamu sa manga prupita. Hangkan na, kailangan tuud in, kalagihan tuud sin tau in maingat. Di' maingat in manga tau surga', laung niya, pangasubu kamu sa manga maingat prupita. Na madtu na in tau surga' sa kani Adam. Allah, Adam, in Allah nagbayta' kamu sa awn pa kunu' kulang, malaingkan di' namu' kaingatan. Ikaw, apu namu'. Unu in makasagay sa kulang? Na laung ni Adam, awn. Awn laung niya. Ya, unu yan tu? Pangayuan niyu kaniya in itatak niya na in di' na siya marugal katu'. Pasal in masipit, mayta' bu katu' taniyu di ha surga', biya' na ita bu kaku' sa dunya ha surga'. Piyasura ku pa surga', ubus, diyugalan. Piyaguwa' ku, na mayta' critical, mayta' bu katu' taniyu di, makaguwa' kitaniyu. I-request niyu pa Allah in di' na siya dumugal katu' taniyu. Na, laung ni Allah, namisita na isab. Na, unu in request niyu? Aku lang. Ya Allah, in request namu', itatak mu na, katu' pa pirmay na, in di' na aku dumugal kamu ha lama-lama. Na laung sin Allah, approve. Di' na aku rumugal. Anak. Simung na isab in lanab sin tau surga', kaway na. Way na rugal, Allahu Akbar. Di' na sila malawas, ha? Mamisita na isab in Allah. Awn pa kulang? Ha, wala' na, wala' na. Laung sin Allah, awn pa. Awn pa. Asubu kamu sa manga maingat na isab. Na, madtu na isab sila sa manga nabi, laung niya wayruun, kumplitu na. Madtu sila kani Musa. Nabi Allah. Musa, unu in pangayu' natu' pa Allah? Laung niya, pangayuan niyu in piyangayu' ku sa dunya way na dihil. Unu in piyangayu' ni Musa? Bang pakita' kaniya in Allah. Kaya, wala' dihil sin Allah kaniya. Bihaun laung ni Musa, pangayuan niyu pa Allah. Basi laung niya, idihil niya bihaun. Pagdatung sin Allah, "Unu in problema, unu in kulang?" Laung niya, "In pangayu' namu' kaymu, ya Allah, malugay na kamu nagsujud kaymu duun sa dunya. Sambil mari pa surga', ikaw in nagpasud kamu. Malaingkan, in kulang, way namu' kaw kita'." Laung sin Allah, "Approve." Approve. Na igun niya na in nur, sahaya nakapalibut kaniya. Igun niya na, na laung sin Rasul, makita' na sin tau surga' in Allah sa biya' pagkita' sa bulan damlag. Damlag yaun na, masawa pa pinakamasawa. Wayruun, katan manga tau makakita'. Allahu Akbar. Bali, kaingatan in lanab, pagkita' sa Allah, kalupahan nila in lanab sin surga'. Wayruun pus sin surga', wala', wala'. Pasal sin? Mayta' yadtu di' makita' di ha dunya. Di' makasambung. Malaingkan sa surga' magpakita'. Mayta' yadtu? Pasal ulung niya katu'. Biya' da sila in surga' niya, ha. Pasal di ha dunya katan-katan makakita' pa Allah matay. Ikaw pa di' matay, maskin bud sa Egypt, batu na jagjag. Yadtu bud batu. Ikaw pa. Allahu Akbar. Hangkan laung sin Rasul, katan-katan makakita' sa Allah di ha dunya matay. Matay. Hangkan na di' makita'. Na mayta' yadtu laung niya makita' sa surga'? Pasal pagguwa' natu' sa pakuburan, unu ka makasurga' kaw, pindahun na sin Allah in amu ini material sin mata mu yan. Hati niya amu ini biya' manga kurinti sin mata mu yan, pindahun na sin Allah sa makakaya. Allahu Akbar. Di ha dunya, masunug kaw, kari makaya sin. Unu in sample niya? Biya' da isab timbangan, in nakasulat for 100 only. In makaya sin? Na, biyutangan mu sa 1,000 in bugat niya. Unu in mayta' sa timbangan? Malarak. Allahu Akbar. In mata tanu, mata ini, mata natu' ini, ini di sin Allah, limitado lang in power niya. Di' niya makaya umatud in Allah Subhanahu wa Ta'ala, majagjag. Allahu Akbar. Kaya, yan in situation natu'. Hangkan na way na pinakamarayaw ha lawm sin surga', ya sa tabiya' na pag-atud mu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalupahan mu in lanab sin surga'. Allahu Akbar. Hangkan na yadtu, iyasubu in si Abdullah bin Abbas, patatapsir sa Qur'an na pangtungud sin Nabi Muhammad. Laung niya, unu in meaning sin في شغل فاكهون. Surah Yasin, ha? Ha. في شغل فاكهون. Laung sin Allah Ta'ala. Ha. Hati niya, istidi in tau surga', awn hinang. Sugul hinang. Malaingkan laung sin Allah in hinang nila yan, parasahan. Pasal in manga asawa nila, istiri, virgin. Amu yadtu in sugul nila, amu yadtu in hinang nila. Kaya, hinang nila. Biya' diin in kakawa' nila sa ka-virgin sin asawa nila. Apabila na isab magputas, makabalik na isab ka-virgin sin bana, asawa. Amu laung sin Allah, في شغل فاكهون, laung sin Allah. Hati niya, kada sila mag-meet sa asawa, biya' pag-meet sin ba'gu. Unu in lanab niya? Unu in lanab niya? Allahu Akbar. Bukun bihaun ini kada mag-meet, malaas na, na way na. Allahu Akbar. Okay, ah. Yan in meaning sin في شغل فاكهة. Ya. Unu in lanab niya laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na, balikan ku, ah. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na subay makasud sa akal natu', in dunya, tumtuma niyu tuud, bukun hinang sin Allah pagrelaksan. Apabila magsambahayang pa kaw, awn relax in tau magbati alas 4. Wala'. Awn relax in tau mag-usaha, kulangan in sin niya, ka magsakat. Awn relax duun. Allahu Akbar, ah. Yan in supaya kitaniyu makapaghati sa dunya. Ya. Way relax, tarbahu lang laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala di ha dunya. Kailangan tarbahu. Ya, hangkan na unu laung sin Nabi Muhammad, الدنيا مزرعة. In dunya laung sin Rasul, pagtanuman. Katan naghulari laung sin Rasul, magtanum. Kaw di' magtanum, na magsusun sa adlaw kiyamat kaw wayruun. Ma-harvest niya. Biya' tuud practical, ah. In dunya pagtanuman. Maskin unu itanum mu. Apabila tumanum ka sa mapait, na mapait da isab in makuha, na ba maani mu. Apabila magtanum kaw sa matamis, na maymu da isab in. Allahu Akbar. Yan tuud in parkala' niya. Hangkan na in pagtanum natu' ha dunya, na dihilan ka sin Allah sa ikaw in magbuhut. Unu itanum mu. Ya. Manusiya' na marayaw magtanum, maingat nakapag-iskul sa pamalabi sin pagtanum. Yadtu kasabunalan na. Mas marayaw ha parmal, nakapag-iskul sa solution sin pagparmal. Na unu in kaparmal hadja pataka. Na. Allahu Akbar, ah. Ya. Yan, laung sin Rasul, in dunya pagtanuman. Malaingkan bukun pag-anihan. Hangkan na hambuuk ulama, di' na makatindug. Di' na makatindug. Hapit na matay. Nagpabi pa sa bigi. Unu yan maas? Laung niya, itanum ku. Ha? Magtanum ku sa, hapit na aku matay. Laung niya, in kahanda ku bukun aku. Para sa manga apu ku. Allahu Akbar. Bukun aku, laung niya. Pasal ikatu kaabutan ku pa pagtubu niya, di' ku na kaabutan. Malaingkan in purpose ku para sa manga apu ku, laung niya. Allahu Akbar. Yadtu in marayaw niyat, kahanda. Magtanum kaw di ha dunya, sa' in maka-benefit, ha ulihan mu. Ulihan mu, ha. Hangkan na lamud sa manusiya', di' maputul in amal, in amal niya sadaqatun jariyah. Miyatay na kaw, bukug da kaw, istri pa makaratung kaymu. Ya. Hangkan na tu laung sin Rasul, di' mabugtu'. Maskin miyatay na kaw. Di' mabugtu'. Di'. Unu yadtu? In kaingatan mu ilmu' maniyu-tiyu ha kimugdan, maka-share mu. Okay? Maka-share mu, yadtu di' mabugtu', sambil miyatay na kaw. Kaya na in parasahan, in ikiyarihilan mu yadtu, dumihil na isab. Unu di' mabugtu'? Ika number 2 di' mabugtu' laung sin Rasulullah. Sadaqatun. Ini sadaqatun jariyah ini naka-donate kaw sa manga unu-unu, nagagamit sin manga tau maskin miyatay na kaw. Ika number 3, nanganak kaw, usug iban babai, maingat magduwaa. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني. Di' mabugtu'. Pero mika in anak mu tuli bagbag. Di' da isab mabugtu', in amu ini dumatung kaymu kakangian. Allahu Akbar. Di', di'. Kaya, hangkan na laung sin manga ulama, way na pinakamarayaw negosyo. Untung di ha dunya, biya' sa tabi na anak. Ay na, di' umatu bilyon, di'. Amuna yan biya' pag-usaha, pinakamarayaw untung, anak. Usug iban babai, maingat magduwaa. Allahu Akbar. Mayta' yadtu, di' mabugtu'. Kada magsambahayang, makalima siya magduwaa kaymu. رب اغفر لي. Ha? Way anak, na duun ka lang sadaqatun jariyah mag-donate. Allahu Akbar, ha? Usug iban babai, wayruun. Ha, pagduwaa ka lang Subhanahu wa Ta'ala. Pasal in Allah Subhanahu wa Ta'ala, naka-lecture ku kaniyu, hinang niya di kātu'niyu, upat. Upat, ha. Kaya, hinang niya kātu'niyu, paanakun kitaniyu sa usug iban. Awn na isab hinangun niya katu'taniyu purus usug, way babai. Awn na isab hinangun niya katu'taniyu purus, wayruun usug. Awn na isab ikaupat hinangun niya, wayruun anak. Ya, na maskin hawnu ka duun nakasud, pagsukul ka pa Allah. Pasal, awn yadtu way kaniya piyaanak, basi makarā kaymu ha narak kaw paanukun ka. Katumtuman niyu in amu ini pikul hi Haidar. Bata' 10 years, pagkita' ni Haidar pikul, oh, miyatay. Laung ni Musa, unu na kaw mambuat, laung niya, imat piyatay mu in bata'-bata' way dusa. Allahu Akbar. Laung ni Haidar, di ba awn agreement taniyu, question? Kaya na isab in propeta di' pwede makakita' sa maasiyat. Kapanghati ni Musa, maasiyat yadtu ka piyatay way dusa. Na laung ni Haidar, relax lang, kay issue-issue ku kaymu. Na issue-issue ni Haidar, pikul ku in bata' yadtu laung niya. Mayta', pasal lumag ku, in duwa maas niya ibadat. Marayaw in amal niya, mara niya. Mara sin bata' yadtu in duwa maas niya. Makapil in maas niya. Hangkan yadtu laung niya, pikulun na patayun niya kasambihan da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ini yadtu laung niya Musa, way ku hinang sa kabayaan ku, daakan sin Allah. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na, in kawan natu' duun, apabila in anak tu ka way pus, marayaw pa miyatay. Pasal mara pa kaw sa naraka. Pasal in tabiat sin ina' atawa ama', maskin unu in karupang sin anak niya, mara yan, maas. Pasal dapitan sin maas niya. Bukun yan nagdagang, bukun yan nangunu, di'. Di' ba kakaingatan niya in dupang? Pasal mayta' yadtu, initanum sin Allah in pagmamahal natu' sa anak. Initanum sin di' yan makaya, igun di'. Hangkan na laung sin manga kamaasan, apabila magkalu in ina' iban anak, ayaw ka maglamud. Mayta' yadtu? Hangkan sa saat magdayaw na sila. Kaya, pasal initanum sin Allah in duun sa labi da sa ina' in pagmamahal sa anak. Maskin unu in karupang niya. Maskin unu in karupang sin anak. Ha guwa lang hipagdugal sin ina', guwa lang, maring ha lawm, nagtatangis in pangatayan niya sa lasa niya sa anak niya. Allahu Akbar. Ha, yan in parkala' niya, na biya' yadtu, ha. Siyu in wala' kiyarihilan anak, pag-alhamdulillah kaw. Mayta' yadtu? In Allah makaingat sa situation. Basi rihilan kaw anak, sabab pa kanaraka mu. Allahu Akbar. Pasal in Allah kaingatan niya in situation natu' di ha dunya, kaingatan niya. Kaya, yan in parkala' niya. In way anak, way bana, pakusugun niya in pag-amal niya. Pasal, kaleksu ku kaniyu, apabila in bugyan ka, way nagbana kaniya, ayaw kaw magkaka sa bichara sin manga kamaasan, laung niya maragang niya kaniya, hangkan yadtu manga apas na. Puting niya tu bichara, puting. Pag-ibadat na kaw sa marayaw, pasal pagdatung pa surga', unu in kasuran mu surga', tipunun sin Allah in manga kausugan duun. Laung sin Allah, pagpi kaw. Ikaw in magpi. Sa kasuran mu surga'. Siyempre, kasuran mu surga', awn manga usug. Tipunun sin Allah sa pagsud mu. Pasal way kaw nakabana sa dunya. Hoy, babai, pagpi na kaw duun. Nakalinya sila. Na ikaw in magtudlu, hawnu in katripingan mu duun na gwapu. Allahu Akbar. Yan, pasal bawal sa surga' in wayruun bana atawa wayruun asawa. Bawal. Bawal. Biya' yadtu da isab in usug miyatay sa way nakaasawa. Malaingkan apabila ini bawal sin agama Islam in usug, di' makaasawa. Bawal. Makustion ka. In babai, wala'. Wala' biyawalan sin Allah sa di' magbana. Pasal in babai, magtagad. Na ikaw way dimatung. Di', wala'. Okay. Yan in arrangement sin agama Islam. In babai magtagad, in usug maglawag. Okay. Na apabila way nakalawag kaniya, relax lang. Allahu Akbar. Ayaw kaw maghinang sa medyo critical. In usug na isab way nalawag, wayruun kiyabakan niya. Na biya' yadtu da isab hinangun sin Allah pagdatung pa surga', nag-amal siya makasurga', tipunun in katan manga babai. Boy! Pagpi na kaw duun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ayaw kamu magkagad, ibut-ibut sa bichara sin manga kamaasan, na mayami ka in babai kaw way nakabana, maragang na in kaniya. Puting yaun na bichara, puting. Allahu Akbar. Di' makajud surga'. Na, in hinang niya mangapas na. Na, kadobul kanaraka niya. Allahu Akbar. Ya, ya na. Na, insya Allah, mura-murahan, awn yan nagdihil katu'taniyu merienda. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, paruan niya katu'taniyu. Sa' awn manga problema tiyu'-tiyu' na paluhayun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala khair. Bali, in balik natu', in datung ku, insya Allah, kuwan, July 1, di na aku. Insya Allah, July 1. Bali, unu in Ahad. Hati natu' manga nag-July 1, unu in Ahad, amu in dibalik natu', insya Allah subhanahu wa ta'ala. Di na, where is rest? Wayruun rest sa dunya, wala'. Okay, okay. Okay. July 1 di na aku harap ka, June 30, i-flight ku Davao, Manila. Manila, Davao. June 30. Na, insya Allah. Pasal biya' tu na janji natu', ha. First Sunday sin July. Okay na, ayaw na isab tabiya' Ahad, 1st July, Ahad. Na, bukun yadtu. Yadtu. Na, itu tu. Insya Allah, insya Allah. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.